Fyrstu meistararnir í endurnýjanlegum orkufræðum hér á landi brautskráðust frá RES Orkuskóla og Akureyri helgina. 30 nemendur frá níu löndum luku þá námi við skólan og flestir hyggja á doktorsnám. Þau Petra og Tómas komu til Akureyra fyrir réttu ári. Þau eru nú útskrifuð með meistaragráði í endurnýjanlegum orkufræðum ásamt 28 skólasystkinum víðsvegar að úr heiminum. Og bæði vilja þau að prófgráða nýtist til að hjálpa löndum sínum við að þróa aðferðir til framleiðslu umhverfisvænnar orku. For sure. Now I know that I want to in my future job I want to pursue a career in the renewable energy sustainable development sector for sure. Focusing on the environmental problems, the energy problems, this is what this is about. Like that's the big problem now that we have to solve. I'm going to implement it into my work directly and I'm going to promote myself and sell my knowledge really costly I hope to my employer. Because that's a big advantage of mine now that I have this education. Og nú hefur nýr nemendahópur hafið meistaranám í endurnýjanlegum orkufræðum hér hjá RES Orkuskóla og þetta sem voru 40 nemendur valdir úr 100 umsóknum. Í náminu fjallað svið eins og jarðhita orku, vistvænt eldsneyti og vetni en auk þess að sitja á skóla bekk fara nemendurnir víða land til að kynna sér orkuöflun og fleira og héðan liggur leið flestra í frekari fræðimennsku. Sum þeirra þurfa að klára meistaranám við sína heimaskóla en að því loknu eru all flesti nemendur sem eru að spá í að fara